Good morning bekkunore. Swagot gorong aro ekko nuo vlogot. Te ekko hi hom mane benne potte udi udai. Bhat hatte ai aste guri duty jette ai de. Te hi hom idu Bangalore-ot prai sapta mulo ongol di noi. April 30 tarigot mane hamot join dong di noi. 1 tarigottun duri ham suru gocchonge ai de. Te ecche ole 5 tarik noi, ecche ole 5 din obo goi. Te ami sede sittun ama hamo side-to prai 10 minute ba 15 minute sendekke dorede ai de. Te motorobottun mui ole iyen especially hobar sange ole, ei 2000 town area oleyo feel-ano judo, hi hom mane weather-ano judo de ai de. Village-o life-ano dokke no oi de. Hitte no oi hulung. Village-ot ole ekdom mane thon pattaniyo organic, organic theba noi. Te idu ole bek thon pattaniyo hi hom mane daru de ai de. Tobuyo jinghanit ole jo duk gora pore noi, mehenat gora pore. Te gorottun loddonge ole ye 18 tarigot noi, April 18 tarigot. Te Guwahati idu prai satta mulo sanne royong di noi. Train-o ticket happe noi. Train-o ticket habi ubai. Ei no pei general-e ai de. Te AC-o nei ebong hi mane ye sleeper-e o nei de ai de. Bana general elo. Se ticket-tani habi ubai o mane withdraw guri no pari de ai de. Sette yo mane sidu satta mulo sanne roi pei de ai de. Train-o ticket no pei yo mane direct ye flight-e ecche de ai. Te ekkunu oddek podot lungei noi. Ama company bo hai hai lungei de ai de. Ekkunu ye company bo lungei noi. Ama company bo ai de. Jiyot nahi ham guribong ei siyot ai de. Ei ye ebe ole ama company bo ai de, ye indi. Warehouse ani ejo durot age noi. Suma puribo goi de ai de bar ye bidirendi. Te iyot dijon sumatte jadon noi. Te aro bad bagi hoi ekko ejon de ai de. Hono Changma purebar nei idu Bangalore-ot ai de. Te iyot mor first time ole ojo bad bagigunor jo ektal ektal idu mane din somoy hadadon di noi. Prai bojor mulo sendekke odon di noi. Ei iyot dijon sumatte jadon, te igun ole, ibe ole mui sinong, itare ole hintu no sinong hombe ai, hintu jo Changma. Ei, iyen ole ama warehouse-an ai de, iyot, iyot ham guri de. Ibe ole box 2 o noi. Te ami ham guri de ole box 1-ot ai de.